ano sila, ma-inspire sila nga ang ginahambal nila nga sa basura may kwarta. You can see gidya nga nag-earn gidya ang bayawan. And then amo man na ang maula na di sa aton sa Lakasiliana, may ara man na sila nga plan kung pila man lang yung volume sa residual waste ibutan sa sanitary landfill, that would be the waste nga batulon nga sa Manuan. We have all the authority na mag-hindi kami or mag-deny kami sa nila ng mga basura if in case hindi sila magsunod sa amon MOA. So maybe kakangawa, kabaluman na kakangawa ang pumuluyo sila kasi actually I am also the Committee on Health. Peace and order. So the all in one. So gusto ko lang ipaabot sa Tagalakasiliana that we're not planning or we don't have intention na ibutang sa peligro ang pumuluyo. And then the sanitary landfill situated in Hiniwaan, surrounded by agricultural areas, not that density of people living there. Ang lugar bala. So if that is the case, dapat ang mga NLGUs and even kami na Tagalakasiliana, sundon lang ang insakto nga proseso